Se fáilteann so go dtí páirt na Lúthcheasaíochta I gcathair ardmhacha cluiche Leathcheannais alla fé fiche 2000 agus a fiche dó an Cavan agus Doire Tráchtaire ar Míchéal na tilthailte dír glastansa agus an slua ag bailú isteach a gcónaí sin agsúla caibhlant má idir an dá ar an go raibh bua Mhacha ins na cluichí Craobh an tachtain sicata. Fuair an Cavan ar dúis agus an ar na dulcan Pháirc mar raníoch níos túisce ireach na seachtainna. An coolbard an Cavan sin é Jake Norris an lína lechúil anna éifeachta Cormac Brady, Cian Riley agus Owen Harton. Sé captéin na fórna don Cavan tróna Niall Carolan ag cahabh iver a cuaig agus de lár na Pháirce Evan Kelly agus Brian O'Rourke. Tá tosathe den chéad scoigh an Cavan cumad súl tráchnóna ar lehéadí Fiontáin O'Reilly, Darragh Lovett, Fergal Smith agus a chúne Turlough Farley. Cé go bhfuil gorta ag chuiristeach go mór ar fuair na ghuire, tá fuair lád ar rana ag banisteoir ghuire Paddy Bradley. Sé Cian McGonigal an coolbard tróna agus os a chairmach tá Patrick McGurk, Jamie Duggan agus Adam McGonigal. Siad Aidan McCluskey, Conor Shields agus Donnacha Gilmore an troir san la chúlaí lár agus a lár na Pháirc an captain an immerthór ó machar a fialta Dan Higgins agus taobh leis Patrick O'Kane. Ó thaobh scórála bhfuil cumad súil a Ryan McEldowney sa lína leathasach agus an bhirt a bhí ar Ulster fad sa cluiche Craobh an tachtain sicata, Charlie Diamond agus Lachlan Murray. Mar dúirt mé slua bailúisteach an a gcónaí go dtí ardmhacha na sailse lasta agus sin agsúil le caibhlant má idir na fórna seo nuair mór an daoine agsúil beidir go méidis ag casa gona bhí chéile in san cluiche Leathcheannais agus sin mar atá agus ád in san Craobh ag ann caiicísa ar fáil dos na bútóirí. Tá gacrad olivantá na fórna bhfuil tháinig an dá bhos isteach le chéile ag an am chéine ag ceathrú chuna seacht agus an dá grúpa immerthór ag súil go mór leis an gaibhlant iad a mothair an barc féigó an Cavan an son go deirnach céadúir agus an son Doire in na níag agus iad ag olivú firmh mhór ar an dáhéamh agus iad réig chun caithe an so tróna. Bhí anna bhua ag Doire an tachtain sicata a gcuine éonsama bhí sé díonartha ach ag an Doire sa Darla bhí ar rás dóigh a gcuine naíocrícn se ag a Doire agus an Cavan well cad é mar haspántas a thugad ar gcuine muoinechán scrada ceart tugad dómh an áir a héna héindeag I gcuine nád a trí ag an Doire agus cúl luachfar ag a Darragh Lovett ach bua cinteacha I bhad rih dhearan na himmartha. An cluiche Leathcheannais eile dul raibh cumad tróna sin dúnaáil agus Tyrone agus casig na bútóirí I gcuine bhí chéile ag ann caiicísa. Sus le trí nó ceirché duine háid agsúil le bheith an so I barc na Lúthcheasaíochta tróna bhí slachríil fearing an níos túisce going, bhí flisneachta, bhí na Grín ag tanmh agus tá tróna go háling ag an stad seo ach fuair go mar Ceiricéim Celsius ag an stad seo agus seans go méid siúcha going ribhear na híhí racigan cluiche dtí ann breise má chríoc níimiid ar cóscór ag Doire na himmartha agus cá fis mar gúil an dá iann seo anna chóngrach ar fad le na chéile. An réiteoir tróna sin é fearr ó chúnta an dúin ón Club Buireann agus sin é Darren O'Hare agus taobh le siúd beag James Lewis agus Enda Mallon ar an taobh lína agus gacrad beagnach réigenis de chahabhisteach na Peile I bord na Lúthcheasaíochta cluiche Leathcheannais na bliana 2000 agus a fiche dó agus an dá iarrainn ag súil go mór leis an caibhlant. Cóirí teachtaseach chun taobh lína cháúmid nó mar sin le dultaí cabhisteach na Peile agus deis ag an dá Iarrainn bhanistíochta ar nó Paddy Bradley ag ganas ar Doire agus Damien Donoghue ag ganas ar an Cavan an Vertical ag ganas don tarna blian an so tráchnóna agus fánartha dul chomhfada le cluiche cheannais ála sin an spruchatácha fuair na ghuire bailthisteach le chéile agus circle déint ag caintlan i chéile na focail dhearnach a teachtaseach chu siúd an cóirla agus tá cinnte go meid tús má ládraigh tastáil an rud céine a dhéanamh ag an Cavan ar thaobh na lámha deise agus mis sé fécant amach an son agus deis ag an manistíocht agus ag an gaptéin na focail sin thabharach misneach dómh beidir ag tús na himmartha agus sin beagnach olibh chun caithas. Lua bailúisteach a gcónaí ansá in ardmhacha agus sin agsúla anna chaibhlant ar fad. Dar nó taithí le blianta beag an ús ag Darren O'Hare a bhail cluichí móra agus is fear maithé fear chorm agus bra leis liúnta nimmert dulraig agus sam digsúla cluiche a bheith oscailte tráchnóna agus an dá ar an gáir ag an níos bíonn siad agsúla cluiche tanmhach Peile oscailte a dhimmert agus is mar sin a hamid agsúil a rístan so tróna ag fécinnt ar an dáir ag olivú hí idir cinnte fiachfar chun tosnú agus an cethir bheith ag dhimmert a Lord Pháirc Dan Higgins agus Patrick O'Kane don ghuire agus
Evan Kelly agus Brian O'Rourke don Cavan tá siad son anna láidir ar fad agus tá ag súil leis an Cavan sin a dhéiscint agus gachtain na seastantá i bpáirc na luachlásaíochta le haig an amhrán náisiúnta amhrán na bhíon. Se arán a bhíon canta go háling an son in san ardán hail trasnúing sédán beag cuithe ó héamh na lábh Cluiche ach taobh na lábh deise trasna na Pháirce níos múna éonúir ach ní mór an agus ní dom go chuir sé steach naach ar cuasaí an sotrach nó na mar dúirt mé fear ó chúnta an dún Darren O'Hare an réiteoir an sotrach núna na himmarthirí creathlábh le Míchéal agus sin agsúil leis an gaiimhint ártha a áit san Leathcheannais i gceann caicís ar fáil dus na bútóirí agus tús láidir sinna hastíí nó Doire na chunig mé híos fum Damien Donahue ag rá leis na himmarthirí tús láidir sinna hastíín uing viidir anna bhahar fada gúna muoine chun an tachtain seachata. Bhíon cluiche geala bheith críochnathe in áíre ag leam agus thugadir grada ceart de churtha nó don iarna bhí ag gimmert san Leathcheannais an áir muoinechan ní raibh mór an daoine agsúil leis dar nó bhí anna bhua ag an Cabhán na fearmh seintre barc an crocaigh go rainge cethir na strathe Peile an tachtain seachata ón gahabhisteach seala bheith dúire agus sár gohálan sin a cosantóirí na Cabhán in déanamh dóhann contact chun ceann chun an ceann son na smachtú déanta go má howlan son ag an Niall Carolan sin éon captéin agus an lábhdal an ard ag ón Hartan ar scuil an fellisteach go dtí Hartan na hagann sé. Nes titte siar an son tír an Madden. Rána os a chawr amach ag an Derry tugann sin pass siar an son dí Cathledí. Rís tá siad feinach agus duine chrathúnáid níos fear ceann cliste imiristeach an son agus sár bhar tógastig an son. Cabhán tosnathe go browsach agus obair déanta sig an son ag Fiontáin O'Reilly deise go siúd an isis ar an céad scóir an Cabhán. Nómad immerhansá i bpáirc na luachlásaíocht an ceann son teoiristeach agus Harran trasnán Derry loved a bheannig an Derry fuair sé cúil tácht an tachtain seachata an chéad scóir fuite ag loved tránóna an Cabhán chun tosaigh. Leis an cúlbáir de chuir tránóna fear dún Gavin sin é Cian McGonigal. Agus fichant ar na rána tá se gon ceann garda thógant an son agus orintanta nuair bríonse de bríonse ach tá brú cintanis ar a chuire agus an ceann son fut ar náise an Cabhán déanta go maithan son ag a Fiontáin O'Reilly an lábh an ard ag an réiteoir an buntáiste Mhacha ag an Derrytá an Cluiche gléite ar náis agus be kick séir ag an Cabhán agus an kick amach sin ag McGonigal níor chúise go rómhada agus ag an Derry tá seansanis ar an tarna cholín ag an Cabhán agus beisiad sásta leis an tús más féidir lón ceann son a chur Harran trasnán. Leis an ceann son imiristeach ag Fiontáin O'Reilly Harran trasnán gá cholín leistigh den nómad ag an Cabhán an céad ceann ag loved an tarna ceann ag Fiontáin O'Reilly agus tús úntach dúir an Damien Donahue. Nis begin dúrig fécant an féidir lo. Rud níos fearr dhéanamh leis an kick amach áras ó tan Cabhán ag brú sús agus tan réiteoir ruchaisteach an son a rá fan agus tá sé chun kick séras tócha amach nó an dair sin tarna deis tócha tá sé chun an buntáiste Hartar náis don do chuire agus tas na cosantóirí ceann san tóchaisteach tín fear lár Pháirc sin in captain Dan Higgins. Féhrú híos fún an ceann sin imisteach sa lár agus iad ag glórig dul chofád agus scóirí aimsú siúrdí Jamie Duggan. Rá an fellachirtín taobh howlton Pháirc mar go bhfuil fearmh go leor an son crach Patrick McGurkin ish. Steach sa lár a hain siad Adam McGonigal
agus Tráchtaire sin Jamie Duggan fear leabhaigh an son agus fiochan turn around Leathcheannais tóg isteach sa cúneach cosantóirí Cabhán I déanamh dóhan can sin a bhú Gent go man son ag Cormac Brady agus brehan siad compórda ag tús na himmarthe ó héobh cosanta den count an ibristeach go má tá siad chuna pass a chuirmach an son go fáile le Cian Riley bególam tithe siar an son tá Fergal Smith Nis amach gotí Cormac Míchéal Shellah go thomláin an Cabhán go díseach an count an a mithir strégus tá seansanis ag Derry ibristeachtaí Lachlan Murray seansa tar cool sábháilt in chéad scoigh an cool bara déanta go húntaach ag Jake Norris hí seans úntaach an son ag Murray ar cool ach stop den sár iirecht an son Jake Norris le héad de hábháil agus an tá cheartar an Cabhán nar chéile ar cool an sin Shellah fós ag Derry Meisteach sa cúne howlan son agus a ríist breúar chosantóirí na Cabhán inis tá seansan ar coolín an count son go hard ag an lán tosíach ag an Derry ar héamh na lámh clé agus ar fóríl beag díma ar hiile sin bhí seans céadú ar cool ach sábháil na chéad sco ag Jake Norris agus ag an Derry an count son glanta agus cic amach ag go Derry bheith annig an Cabhán. Nis an réiteoirí cinú go bhainnig an cúlbáire go díga meid an adóg séite aige agus sin martá déint Mhacha an Cabhán agus an Mark Tóca Lár Pháirc an son ag Brín O'Rourke fear bhé lá a héis agus Cabhán ag bogad go maith an lán tasínis Fergal Smith brúan sin ar Smith déint go maith an son ag a dahartí ag Iarric Shellah alternaiseach tá Smith láidir siar a hain sé siúd go fada le Tiernan Madden bhí anna chléigh Madden com maith an tachtan sicata Nis Shellah an captain Niall Carolan Pass tuag uig agus cinnte go dtí seo sa clé an Cabhán níos fearr Shellah inis ag fiontáin O'Reilly for sé scór maithon gic séir an idir hocrú agus an tarna cholí na dheimsiú Doireann Damien Donoghue. Smacht a ríist ag an Cabhán ag Cahaleddy. Tá siad go maith peoch amach imar Shellah inis a Cormac Míchéal congrat an taobhlína siar a hain sé siúd anna congrat an taobhlína an numar go tógás sin bhí dóhan am in áíire ag an Cabhán agus beag díma ar ledig ar cúgan canson Har an lína Shellah Harnáis agus an bontáist ag Derry agus go dtí seo níl si take go dtí lús an cléthe beag díma ar Paddy Bradley leis sin roiint imar dar nó gan a bheith ar fáil trónóna tá mé cuioine for lehétí Matthew agus Enda agus Callum Downey agus Owen McAvoy Jack Scullion ach é sin ráite tá fuair láidir Cormac Pháirc a tá siad ag leir an céad coolín a seach sa láir a hen sé McCluskey féhrú réiteoir scuile leis an immert an pastach uig amach go dtí an clíháin an son agus ag rásaíocht isteach an son chun ag Lachlan Murray sean síos túise ag ar cool tá Cluiche an son feice an réiteoir agus tá kick séir éas go má deirfá ag Derry agus seans a gúnta sa oscailt an sá. Nis lús más a clé go dtí seo agus seans ag Derry an chéad cholín dómh héna gáiltan sa trónóna ceanna hastín mar go dtí seo Ceannaíocht sa chéad sé nómad ag an Cabhán in san cléthe ach seans leis an gic séir seo an bhearna leidú go dtí cúlín amháin. Cean san ag dolisteach ach ag an Derry ar clégus ar fóríl an tarna ceanna tá mithir stré ag a Derry agus dainge bhína tógant kicking na séire is brála an chéad ceanna chur Har an Trasná ach cinnta beag díma an son Charlie Diamond Narchúg an count son Har an Trasná for sé cholín ó kicking na séire an tachtan sicata ach an chéad ceann an such an nóna mithir stré agus count san well tá sé sin dín híl mise ar Evan Kelly hí Shellah aige agus hí mise go raibh lámh ar a grám ach tá réiteoir chun é chafaisteach idir agus Patrick O'Kane agus ón gahaisteach tá Shellah ag Derry Dan Higgins an captain agus tá sé sin díreach ó díon agus an dá ceann beidir ag cealú Míchéal agus Shellah Harnáis ag an Cabhán an fearthógaigh ná Niall Carolan ceann gard agus siúd agus feann ratha ríist tá rud éigent feiceas tócha gortú agus an ghúling á amper go tróchrach an son isteach go dtí an taobhlína ag Donnacha Gilmore fear bhaile stíl tá sé gorte an lámh an áidir an ghúling agus is cosúil gur gortú a chuirteach dó ag tús na himmartha agus go méid gáil a hathrú tá sin píon agus is lucha go méid athrú sealadach ag tastáil ar a leid do Donnacha fad is tá cóirleiseach chur ar seachún an Cabhán fear Lár Pháirc Evan Kelly cean san na meisteach an Derry ag Iarric é clúdach agus tiitir siar an son a fear Lár Pháirc Higgins an captain
Mactín taobhlína tá siad fós ag glóric ag géad cúlín an son Cluiche fós ach chur Gilmore hís fuam an sa ach an fel fós in a shelf an son ag a dúireach dachraí a cá aon mór an dul chun ceangaí ana bheith an deire seasanna go dtí Jamie Duggan. Duggan ag fécinn turna rána ceann garda go deire ach tá imar thuirí go leor an Cavan an son ag an deire tain sé go dtí Conor Shields ó D-shirt Bharton agus rís dachraí ag dúir aon mhór an dul chun ceangaí ana McGonagall inis. Dín taobh hailed an Pháirc ceann garda inis agus beidir go na bro sé seo amach níos feardómh tá tosathe Mhacha ní léon ceist fesin a go dtí seo cosantóirí an Cabhán in Uachtar rís dúire seachas a bheith dul chun ceang siar a hain siad go fada le Conor Shields. Nis duine le séine stig sinné Jamie Duggan. Fécinn turna rán an ceann le Nichétóg ag Jamie Duggan ach ag an deire dénta go maise an son ag Cian Riley agus deis ag an Cabhán an ceann a glanna tá siad fós féhrú Riley a déanamh go má teacht amach leis an Peile agus ag an deire tá Carrick tá stáil cá sé siú dul tíar inis ach tá berta fracht an Peile agus ag an deire chun é bhailiú tír nád Madden chuid fad an Pháirc clúda ag a siút an sa tróna fós dó a gona nád gan éon scór ag a dúra go fóil agus seachún Evan Kelly pas go siúd go dtí Madden agus tá an Cabhán ag bogad go má seach go fada le Lúthcheannais sin in fear contorteach ach ag an deire lagíireacht isteachtaí lámh ag Cian McGonagall agus seans ag dúir an ceann san a glanna. Cluiche fós á chur Donnacha Gilmore hís fuam agus tá sé an pean beidir go bhfuil an rúling nó gortú éigent chorasta ach go rud éigent asrucht ní léon cheist a ríman son hís tá sé an pean ní léon cheist ach lena míid leis an imirt seileadh Harnáise go dúire agus Mark Doherty seach go fada le Niall O'Donnell dul ó chuinnig go duine ach dachraí dul chun ceangaí ana bhrí siar go dtí McGonagall. Rud éigent ag tastáil in Spórt éigent chun dul chlár na scór beag nach denómad imar hansá I bart na Lúthcheasa agus Harnáis le Mark Doherty. Doherty rís ach falla gorm ar nós tánta Pháirc os a chabhar amach seachún McManaman. Seach sa cúin an tánach tá Bert ó chun Cabhán ag ggéirge sin a chosint agus ag an deir dint go má ag Murray ach féhrú a ríist athá sé agus féchar sin siar a ríist an brú úfásach sin ón Cabhán ag an bhar leabhar parkin is Dan Higgins. Ríist amach tín clíán tá ard chosintá dhéanamh an Cabhán. Agus an kick sé géilte an deire ach in áit gan a bheith ró chun túirteach in áíire agus an tathrú sin á dhéanamh iver héint agus socha so Níl Donnacha Gilmore Newell ar leanúnta raig ina áitsúd Tuch ag Ryan McEldown isteach agus is builéis sin do ghuiire tá sé gorta hís fuam tá sulgainn go meis sé go brásar I bhfad ach chun a bheith cuaramach níos mó ná aon rud eile ní féidir leis leanúnta raig seileadh ríiste Patrick O'Kane agus os ceann denómad go leanú mar sin imar agus ní léon scór fós ag dúr an é seo an chéad ceann an ceann san na Míchéal ach ar thaobh na lámh a deise agus go trú a bhéalach ar fóríil sin an tríú ceann tá Míchéal stré ag dúra dachraí a chu dul chlár na scór ach leis an méid seileadh in áíre bhí an Cabhán becheart ó bheith níos mó chun tosaigh. Is an gic amach níl seileadh gaine fós ach ggéirigh é gáideach tá fear na Cabhán a mithe thar an taobhlín na hís fuam agus bhábhar dúire a bheith an ceann áras ach an é thógan go mar tá Jamie Duggan. Isteach go fada le Oran McManaman. Sure go dtí Duggan a ríist agus pasáil le chuinna go duine trasna agus an son tosaigh agus an son siar ath dint ag dúra go dtí seo agus tá furin Paddy Bradley ag lorg in Spórt éigent díreach rud éigent a gháilt ar chlár na scór dúr chu ní a hochrú beidir go sé inis go bhfuil siad ag bogan níos fearach an a bhrúar fad ag teacht ón Cabhán fé mar dhéanana na fear seintir an tatan se chatta gona hibredáin viidir go maith héh cosanta de tá oscailtí beidir an sa ag a dúire an ceann son ag teacht de staach ag an deire an ceann son níos fear Haran Seasnán Charlie Diamond ag a deire ceanna bhí teacht le tamil fada in áíir de chuire ach taréis gáúma díocht an céad ceann aimsin son ag dúire agus Diamond ag aimsú.
Nis an kickamach le teacht ó Jake Norris. Tá sé gléthrána go má gan éon ceist an ceann an cóngant an taobh líne agus taobh líne treis an ceann an a bhuachant agus cílíonn sin gur taobh líne mar atá tóca ag an Cabhán an son agus Shellamh Hawl ag Tiernan Madden. Tamil under bhór an Cabhán scór, catú dul siar níos mó ná down ómad ag an stad seo. Nis Madden a teach boutáin eile tá cuid bhór an fear clúdathe ag an stad seo hena hénig aige, Cormac Míchéal inis, agus cín siad go bhfuil spás go leor ó sa chóir ag a Cathal. Nis dul ar an amsaí tá an Cabhán agus bhrálaúir ag an dhéimsú bristeach an son go fada le Peter Devine chéadúir do teacht ar an bell Tráchtaire agus siirtí Cathal agus brúan is a teacht ó ghuire ag an deire I bros amach agus Shellamh Hawl Turlough Pháirc. Rís Tiernan Madden, Lorna can Gahammer, go dtí an lán Cholí Cín Riley ó Chailen Gharry. Teacht chun cain ní lech an cúlbáire ag an stad sean isis in leach an Cavan den Pháirc ag an stad se agus cain eile brúte chun tosaigh agus an cúlbáire héin take amach go dtí a líne 15 héin. Cluiche fós á churann sa ar Donnacha Gilmore tá sé seasta ach pín ar ní léon cheist fé agus ní chiise éon chudeile nimmert an ceann fós ag an Cabhán ach an cluiche im rudbeg merigach le cúpla nómad an ús agus dachirtí ag gaine mór an scórnaí aimsú an dá set chosantóra a bhd níos fear gotí seo. Is Cín Riley. Bog amach an son héna héint ag a dhéimsí an Cabhán a tachtan se cat a gona muoinechán agus an cúiltin ag Derry Lovett an iireachtar fada go siúd Peter Devine inis. Dí Brian O'Rourke. Rís tá bhd an Armagh siar agus saoil agus an awl seachas rudéigeant a choristeach agus fécant an bhaidís brise éigent isteach I meastan dosathe gáilteach seo chuing Niall Carlin an captain ó chuman cúcholing agus brúan son trúr ó ghuir mór haimpel Irene leis an captain Shellamh a gáilt fós tá Carrick tastáil ag an deire siarhain se siútí lántasí sin Fergal Smith ach an immert ag an stad se ar nós cluiche rugby níl mórán de bhoga in áíire agus se chun Fiontáin O'Reilly. Strach sa láir ríiste hain se siúd, Niall Carlin. Nasty O'Reilly. Derry teism siarne se ggéireach an ceann son a chosint. Gan aing ag Marchal Evan Kelly an son. Fécant ar na rána. Shellamh Hawl agus tá searnais ag Niall Carlin. In san Cluiche seo tá Shellamh ag ceire bhouta den amach ag an stad sean fell inis ag Peter Devine seo chun an Cabhán tá deisian sa ar scór an ceann son na Mhacha agus na muir sásta ardíirt an son ag Fiontáin O'Reilly. Thóg sé anna chudama é sin na gáilteach ag an deire bhíidir feinach an tarna cholín ag Riley an tríú ceannig an Cabhán agus an chéad scórdómh in 3 nóméad díag. Scóráil anna ísle fág gotí seo Shellamh inis ag Mark Doherty. Dóigh gona bhanai a chríicnig Deire gona éintrim an tachtan se cat a gorta go leor chuirteach ar Iarn Paddy Bradley viidir sásta leis an taspántasach é sin ráte higadúir go raibh gá le feabhsúd an cluicheann sa Tráchtaire agus go dtí seo ní lús an cluiche srista beidir go fóil tá deisian is ag Charlie Diamond scóráin níos túis go cholín Mhacha deis ceann son na Mhacha agus ag an deire Haran Trasnán dír gleisicht an chúla iirecht an a bhahan son an bhearna leitethe agus an ceann son tóca ag Niall O'Donnell ceann mahan son ag Deire. Nis Tiernan Madden ríist. Anna chud den fellh tréis Shellamh a bheith ag a siúd go dtí seo tróna chin sé bhfuil duine ag olabhú chun ruch Howland son sin Owen Harrington an pass tu go siúd go fáile le Cormac Míchéal. Fécintar na rana ceann Gardan son agus déint go maith an Cabhán tá si ag bogan níos fearach an pass Deirnach I mithir stréimhíonn glúiseach don na bhá ag an deire Deire gearmach sin díthealbhút an scó déint agus Shellamh Hawl inis ag Dan Higgins an captain seo chun Deire tá cúpla cúlín máfuite ag ní Fiontáinach ag Charlie Diamond agus ag Niall O'Donnell agus tá Cluiche fecinn son ag an réiteoir sin Farran Dún Darren O'Hare agus be kick séir
ag Doire agus seans cuasaí a chotharmú. Leis an réiteoir dul isteach in aice leis an Craobh don ceann áirithe agus é ggéir go bheits an áit ceart nuair a thóg faoi an kick séir agus Diamond a thógaigh ceann garatócha ag an Doire. Tá seileamh cumáte tá donna go bocht Gilmore am hit an Pháirc an son baichas le díon ní gáda dul ar an Síntáin nach ag a Doire tá sé mé díhealahún son déanta go maith ag an Cavan agus caiisiad bheith aireacht an Pháirc gorte agus Leathcheannais Lord Pháirc an son ach tá réiteoir ag scaoile leis an ar brúan son cinnte ar tíornán Madden agus ag an Doire se céim nó gós am reis tócha ag Madden agus kick séiristeach. Nú bhfuil an réiteoirteis ainting a tharú bhí an lábh dul slíomháin ag an Doire tá se chun é thart i bhábhar Doire agus Uladh an son an Pháirc gorte sin é donna go Gilmore. Tíorthain Doire leis an ceann áthasa, né nó me díag imar an sa trí cúlín ag an Cabhán, gá cúlín ag Doire, cuoinnig Mohammed ar cóscóir Doire na himar go méid gá le hang breise, agus Mohammed fós ar cóscóir cáfis, a go méid kickan Éireach tastal chun na fórna seo, a scarúnt ó Míchéal Seileanis ag Mark Doherty, cinn se go bhfuil spás go leor istigh sa lár agus deisianis ag an Doire ag búla chun ceanntá Dan Higgins an captain scuilann sé leis an gceann son, puinte cóscóir an son ag an captain, an Éireach tar fad ag a siúd sin níos fearr a chuire, tá muid ar cóscóir an céad bhráta tróna. Sin gá cholín is tíigh chéile leis ag Doire, tá sé ag fiabhsú an kick amach ó Jake Norris. Dín taobh seo den Pháirc Seileamh ar náis ag Doire, tá siad cinnte ag fiabhsú an ceann na miseach sa lár agus oscailtíonn sa garisteach tá Patrick O'Kane, siarhain sé dín lán tosaí sin é Lachlan Murray, imar Anna chun tuairteach níl mórant an fel, feice go fóil, siirtí Jamie Duggan, agus a ríist imar breise go leornis ag Doire, Adam McGonigal. Macadín fear lasmó sin é McManaman. Is an dúlgas ar an Cabhán titim siar chun an ceann son a chosan, Seileamh ag Dan Higgins a ríist, go dtín taobh seo den Pháirc agus Jamie Duggan. Ibristeach an son a cosant anna bhá déanta ag an Cabhán agus éon ann chun é bhálú tá Cian Riley agus deisianis an ceann son a glánach. Beag dímar ar an Cabhán tris an céad gá cúlín a dheimsú ó Darragh Lovett agus Fiontáin O'Reilly. Dhimríidir an áíir as an cluiche feag tréimhse an scóraigh Fiontáin O'Reilly chun iad Harrington Nash chun dá chúlín Doirnach ag teacht do ghuire a chilín ar 5 nómad go le gúil míid ar chóscór i Báirc na Lúthcheasaíochta in Ardmhacha Seileanis ag Cormac Brady. Bertach frachar an Dave Howlton Pháirc. Nis fán rathir an Mhacha agus an pass I bristeach go dtíon Taobh Howlton son agus Seileamh ag Cahaledi. Seo níos fearr ón Cabhán ag fiochantar na Rana, Fiontáin O'Reilly. Cluiche feice se tá strach ag an feiceann son ag an réiteoir nuair bhí Seileamh ag Riley agus tar sé sin deis don Cabhán agus leabhar nótaí tarang amach chumá ag an réiteoir sin go gcuir sé tic nó anam isteach chumá. Seansa an Cabhán dul Harnáis in Uachtar an ceann son Ibrithe Staach a snasta Cathair aige trí ard cúlín an son agus is féidir bracint ar Fiontáin O'Reilly sin an tríú cúlín again so tróna. Conrat an taobhlín dúr cumáta leiste an son ag Doire lámh an ard an son ach scuileann réiteoir leis an immert agus Patrick O'Kane trasna hain sé siúd. Tite siar an son can é bhálú tá Niall O'Donnell. Rúthar níos atá Doire bhrálo tarntar chóscór bouta bháin eile be siad sásta le cuasaí an staidse mar bhfuil take Harnáis in son immert deisianis ag Charlie Diamond go dtíon taobh seo an Pháirc níl aingin ar ach scread as le Jamie Duggan. Tá rana go leor go Duggan beidir go scuile sé leis an ceann son lena chitóg déanaan gá hard na muir sásta agus sin sár iireach amachchas amach ag Jamie Duggan ag taisteal chun tosaigh leis a gitóg thar an trasnáin cúlín an cluiche go dtí seo.
seansa bhain níos túisce ag an Cabhán, nó ní ag an Cabhán ag ag Doire ar chúl, taobh muid sin ní léon, deis an eile ar bhrat glas go díos an bheice míist, ceann ribh leam, sin íon ceis Leathcheannais ag Dan Higgins, anna go den immert feice ag captain Guireann sa trách núna, tá siidir cóscóir an tarna bhoutan sa, a bhuichas an cúlín sin ag Jamie Duggan, agus tá Cluiche feicean son ag an réiteoir Darren O'Hare, agus tar sé seo deis, éis go go má dhearfa, the Charlie Diamond, Doire chur chun tosaigh den chéadúir sa tránóna. Charlie Diamond tugann cuidama. sé cúlín an tachtain se chat an ceann son teoir agus nasla Haran trasnán. Sin an tarna cúlín go siúd an so tránóna agus an chéadúir sa cluiche tá Doire gafa chun tosaigh. Paddy Bradley Darno, Gannis Pháirc, Clown Illing, agus an immer hórda gur a harna blianta gá Craobh agus strathe bantamach le Doire, Gannis na príomh scórála go siúd agus Rodham Ulster ach tá Cansa good a harnáis go héfachtach ag tíreanán madan cóirt an taobh lína Cluiche feiceann son an lámh an ordeach an réiteoir agus beg kick séir ag an Cabhán, ba bhráló scórnis chun tarntar cóscór. Nis an cluiche fiosú bhí mar dul trasna agus harnáis agus trasna agus harnáis ar nós ranca cé líor feag den nómad an isis tá buga agus lús níos fearr sa cluiche deis an isis ag Niall Carlin sin in captain don Cabhán agus tá rán isis an passaseachtaí Fiontáin O'Reilly sin in fearr chuntartach an felltu go uig harnáis a hain sé gotí Peter Devine agus isteach sa chúngan son tá fearr sínta istigh an son ach tá Shellah an son ag Cormac Brady go hard Haran trasnán más féidir le Jamie Duggan é dhéanamh an Dave Eile do Ghuire is féidir le Cormac Brady dhéanamh don Cabhán na cosantóirí ar chláir na scór tá na fór na chorm don tríomh out a tránóna. Cúg nómad go náim fágus i céad le I barc na Lúthcheasa agus an tócht ag ardú ar an barc ó hebh imirde ach ag titim sna seastáin trach núna le haig scarfanna agus hataí agus lámhíní agus copán te das te mar go bhfuil copán te das te mar go bhfuil sé fuair agus fuair go maithan so trach núna ag tús Aberrán Shellah ag Evan Kelly. Count sin tris iad a sppraag a ríis sárchúlín ag Cormac Brady Puinte chóscóir na fór na corm don tríú bhauta céim sa mreis tócan son ag Pháirc Cabhán agus Shellah harnáis ag Doire seachún Adam McGonigal. Lús níos fearr sa cluiche, ní léon cheist féin cóirt an taobh lína an fell Doire cumáta leistigh an son na teoir go tata seach ó Jamie Duggan a rách chuir an fell siar seach tá duine beir teoir cahar ó Ghuire ag lorg na Peile an so os mo chabhar amach ag an Doire tagann si gotí Oran McManaman. Mactín fearr bhí tart na teoir go uig sin é Jamie Duggan. Tá siad chuna bheith fáin, tá siad chuna good ama ó hógant agus a fearr a dhibrú isteach in áit bhach an scór a gáilt sin an plán atá go Doire agus deisinis an ceann son na mitheisteach na muir ag fécint in orde ach ag a Doire ar héamh na lámh a clé agus ar fóríl sin an ceathrú ceann atá mithir stréig Doire ní léon ceann chuir ar fóríl go dtí seo ag an Cabhán ach ar clár na scór cúlín an taobh agus beagán féhhain cear nómad go ná am fágus I céad le. Shellah an son ag Cian Riley féhrú taobh leis an son tá Fergal Smith tá Riley fósa dul bhfuil na cosa buinte dó híl mise go raibh anna bhrú ar fadar fan an son agus ag an Doire se an réiteoir ará go raibh Cluiche déint an son air agus be kick séir ag an Cabhán agus deis ag Fiontáin O'Reilly teachta seach tá trícheang fuite go dtí seo aige gá ceann ó chican na séire ceann ó nimmert agus deis ag a siúd ar an gathhrú ceann agus seansaige an Cabhán a chur harnáis in uachtar bouta bhain eile. Cinnte an Cabhán láidir ó héobh cosanta de agus fisiciúil agus láidir ar fud na parc a seans dul chun tosaigh agus clapálas a titim an gahar ardmhacha. Ciúnas Fiontáin O'Reilly tachtisteach nar bhúilte go rómhá ach ag an Doire ar cléigus ar fóríl agus bhí an comisinéir ó nuair gur gágan féil chos agus
Big díma leis an gceann ortha so gáin an goléad go an fách agus éan go méid nóman a go dam cútah gorta tá míid anna chungrach fad ó héobh caibhlann de tá míid chorm chlár na scór agus ón gicamach tá sellh well tá sé ar neis ag an Cabhán agus déanta go maithán ag tíreanán Madden anna chuid sellh a siúil bhrá leis an Cabhán dolisteach dís na seaamraí feistis chun tosaigh lús únta ag Derry Lovett an son féhrú Lovett fósa dul Carrick tá stáilta Berto chuir mór haimpel siar a hain sé dí tarlach Pháirc agus ag an Derry cá siad teacht siar in mit a bhaíoch Lovett deis beidir dolisteach níos mú go raibh oscailtaí ann agus bhráló cúla chaimsú. Cormac Brady ag an Derry ceann san na meisteach ach an nómarcha ag an Derry agus leistigh den nómad amháin tá gá iirecht ar fórí lig an Cabhán agus beag díma ar thuile sin. Nis cín McGonagall ag fáil fé réig leis an gicamach a thógant de chuire agus ag fecintar na rana beir go raibh sé dí Conor Shields na dhéananig tá ceann fada tócan ceann áirithe sá agus bailithe agus háling an son ag Oran McManaman agus tá deir ag fiabhsú seo ceann chun tuairteach tá cosantúir chun ceang an son déanta go húnta an son go mé rá go raidir go maith agus go héifachta go héobh cosanta agus ard obair déanta an son ag Cian Riley seo chun an Cabhán Peter Devine a lár Pháirc Brian O'Rourke Peter Devine a ríist an tarn iirecht ag O'Rourke a ríist agus nómad amháin is socha dam cútah gorta bheith going Shilvanis ag an Niall Carlin sin éon captain an pass tu goach go dtí tíreanán Madden ach iirecht Madden á lághirt ag an Derry sin an tríú ceannar fóríle inis ag an Cabhán agus bhí coppla seans an sonnachá leistigh den nómad a go beag díma ortha leis na hiirtaí son sin trí caingastíigh chéile ar fóríl ag an Cabhán a chur chlár na scór fanamíd mar a bhí chorm cúlín an taobh. Sár goháil amach an son ag Dan Higgins Étá inniu léir agus neart agus ábalteach agus scil golóir se chun deire ag an deire tugann sé dí Jamie Duggan fuair sé cúlín únta gon spot chéna gá leis níos túisce an tá martha tá sé sás an pass háirta seach sa lár agus sellh an son ag Míchéal Downey a tháinig isteach an Donnacha Gilmore agus ag an deire go dtí Oran McManaman a héin an Peile. Trócha tata seach do lucht an Cabhán ná gan Cluiche chéile mar go bhfuil Diamond go maithniúlar na ceanga chur Haran Trasnán in san cuid sin den Pháirc a ríist siar a hain siad frachan son tá Míchéal Downey Sella fósca siúd agus brúin is ar chosantóirí na Cabhán tá seansantá beidir ag dúire dul chun tosaigh brehreáló é sin ribhleam tá sé tógannta go am a siar a hain sé dí McGonagall a ríist ach dín taobh lína ríist an a bhrú ar fadidir teachtó chosantóirí an Cabhán agus tá an adóg leham a sétantá ag an réiteoir tá muid ag dolisteachtaí na seomraí feistis ar thóscór cúlín an taobh an cléigh fiabhsú a gcónaí be sé dechar iad a scarúntóí chéile bhí túsmaigh an Cabhán le cúpla cúlín luach ag Lovett agus ag O'Reilly tháinig dúire ar neise seach sa cluicheann son Charlie Diamond agus an son fiúntán Riley leis an Cabhán a ríiste choirneis an Uachtar ach an son bhailirtigh na fórna cúlíní Jamie Duggan agus Diamond ach an ceann dearnach ribhleam ag Cormac Brady rud a chialín gúilmid ar chóscór i bpáirc na Lúthcheasa cúlín ag an Cabhán cúlín ag dúire fanigíonn sa búchfeintí ile an chéad lethe teacht agus cléthe agus action ile an tarnileach teacht an son gan bhail. Go thomláin ag an Cabhán go dtí seach an ceann san na mithir strégus tá seansan is ag dúire ibre seachtaí Lachlan Murray seansan tar cúil sábháiltain chéad scoigh an cúlbára déad héobh cosanta de tá oscailtí beidir an sa ag a dúire an ceann son ag teacht de staach ag an deire an ceann son níos fearr Haran Trasnán ceire bhouta den amach an stad sean fellan is ag Peter Devine seo chun an Cabhán tá deisean sa ar scór an ceann son na mithir staach agus na muir sásta lús an cléthe srista beidir go fóil tá deisean is ag Charlie Diamond scór amháin níos túisce cúlín mátá deis ceann son na mithir staach
agus ag an deire thar deisianis ag an deire ag búla chun ceanntá Dan Higgins an captain scuilann sé leis an gceann son pointe cóscóran son ag an captain an iirecht ar fad as le Jamie Duggan tá rana golóir go Duggan beidir go scuile sé leis an gceann son Lenny Chitóg déanaan gá hard na muir sásta agus sin sár iirecht tí Peter Devine agus isteach sa chúngan son tá fear sínta istí an son ach tá Shelvan son ag Cormac Brady go hard thar an trasnáil más féidir le Jamie Duggan é
Sean Doire in Harnash an Pháirc agus sin Uladh don Tarnalach so Pháirc na Lúthcheasa de Leathcheannais Uladh fé fithe 2025 na fórna chóscóir an rise chuig cúlín an taobh agus iad chom tríomhhautas sa chéad leach an clé anna cóir chu fad agus mar dúirim níos túisce má chríoc níimiidir chóscóir Derry an seacan ómad be gá réimhse de den ómad ag tastáil chun iad scorann Míchéal agus Mohammed fós ar chóscóirin sin cáfis go mbeadh kicking Erica ag tastáil. Tá an teochta tiirmid só tá ag 3 céim Celsius I Pháirc na Lúthcheasa das mahanrada na scarfin agus na hataí agus céimrad a bheith going ach tá ag súl go mór leis an Doire le ceo agus teomhrán sais tiirm isteach ann na chomá agus gachradálah caiisteach an son a há an Peile an réiteoir sin é Darren O'Hare chun buring ag ann an dún agus tá Cluiche fecin son ag an réiteoir tá an Peile chun Doire Harnash agus kicks a bheith ag Doire siar a hain siad leis an gabhán áirithe son. Sin an Cabhán túsma in san chéad leach agus cúpla cúlín luach hittarach an son an cléthe feidh tamalín ach in áíire dhearfah an staid se éon ar an joch cúl dheimsún sa tránóna gur scór cinúnach a bheoch an ann in áíire an san cléthe nuair dheimsigh Dúir aon cúl an teachtain sicata gona aon truma for der gá cúlín diaag ach fuair an Cabhán cúl a bhechas de Doire loved héna hénta go dheimsiad ar son agus scristianta ar bhuiineáin in san cléthe Leathcheannais agus dábhrí sin beidir an brat glas sin an rud beluach for a bheochan sá trachnú na seachsaláir hainse go dtí Adam McGonigal do ghuire cinnte Cluiche fecin son ag an réiteoir agus an fearrtá countach ná Doire loved agus ag an Doire le count Garrad a Hogant Mark Doherty go dtí an taobhlí na howlan son agus selle fós ag Doire garisteach an son ag féchant ar na rana ar an lína gau leis tá selle fós a chuig glóir na pellansa os mo chóirta Oran McManaman ó bhaile stíl agus ag an Doire reise chofada le Conor Shields ó D-shirt Vartan seach sa lára hain sé siúd agus ríist pasáil agus sillah chamád go dtí go bhfuilid in náid níos fearr an plan agus ag an dá ar an trachnú na mar go bhfuil na costantóirí ag an dáhéh ar aus ar fád agus anna costan déanta rud a chéíonn go bhfuil mit íse lóhéh scórála ach ní honna rá nach raibh an cléad taingemhah sa chéad le bhí ach an lámh nuachtar ag na costantóirí ní léon ceis fesin McManaman a ríist go dtí an taobh seo go dtí Aidan McCluskey Mar cholútar an son tá Peter Devine nach McCluskey fós a dal an pasta goig oscailtí an saige Doire bhfuil Cluiche tá díirechos choran réitóra agus tá kick séiristeach chuna bheithain ag Doire sin fear thógaigh ná Charlie Diamond agus tá gá cholín go dtí seo ag Diamond agus seansanis ar an tríú ceann. Tugann sé chudama gcónaí Lúthcheannais ó thaobh go taobh agus an son tugann sin na céimeann na beag an ceann son na meitheasteach ag Diamond thar an spot a dubh ard cólín an sin ag Doire iad gafa Harnash chun tosaigh sé go nibh cuaig agus an tríú cólín ag Diamond. Doire agus an Cabhán ag glóir na Peile tá Selle Harnash ag an Cabhán tá sí son ag glóir go géad cúlíonn sa chéad le tu siar an son tá Turlach Pháirc búchar ins na bouty Leathcheannais an nora an dún a bhuaigh ortha agus dar nó chuig an dún a raig chun Craobh Uladh fé fithe bhuachant agus anna bhuacha gunmh muoineáin tá bhrí sin bheoh Damien Donoghue ag súl le spántas man so tránóna sin an rud dúirt sin ar capacin na bhanaisteoirí ní hé go raibh sé gur go bheith na bhanaisteoir Cabhán ach bhí sé gur go bheith na bhanaisteoir rathúil agus go naidhróch leis agus an planetá ige rud éigean tre bhuachant ach cai siad an cléthe Leathcheannais a bhuachant má heastíú go bheith sa Craobh sin an spruch cathledí. Rís tá lús ins na himmarthirí seo ní léon cheist fé ag Doire ag an Harnash go dtí Niall Carlin an captéin den Cabhán pasta go uig agus ag an Doire ag an Harnash go dtí Leddy Garisi Street an láirtá seansan sa beidir ag an Cabhán ar cúlach ag an Doire imethe amach Karen lína Derry bhí seansan son níor EirGrid smacht a gáilt ag an Doire an tríú nó an ceathraceann tá mithir stré ag an Cabhán beag tímar an son bhí seans beidir ar leas ag an Doire cúl agus an luch leantain é seo spreaga higus ar an son go raibh seans ag an Doire Selle Harnash ag an cúlbáir sin é Cian McGonigal do ghuire agus seansaige cuasaí a thosnú doing. Ó gicamach bailethe go háling an son an Lár Pháirc ag Brian O'Rourke. Drach fast an son ag an Cabhán agus tugann sé Selle Doire Harnash do ghuire agus Jamie Duggan
Córas an taobh lína ag an deire imethe Mhacha an taobh lína ach raibh Cluiche déint an son Pháirc chuire hína go bhfuair sé gúling beidir nach raibh gúling gúling agus níl Paddy Bradley róthástal le sin ag fiochantar cuasaí tá fear sínta síos an son ach dúirt an réiteoir agus bhí sé conairt an imirt gur híd sé hen go raibh sé gúling gúling. Tá sé an dul isteach i mbun cainte leis an mhair. Beag na cúignóid agus níl cúlín óan feice go dtí seo in san Tráchtaire leach is sinna teachtó Charlie Diamond ó kick séir chun dúire chur thnáis in uachtar dar nó dúire agus cuidmhá den bhuireann a bhuaigh Craobh na hÉireann fé grád na miúnóir siar an 2020 nuair bhuaidar ar chiaríon lá átha san dódóigh go na héna carteach roinnt go siúd ag immert an so tránóna agus iad agsúla dul chun ceang ag seo chuin an Cavan seileadh na sláine isteach an son go dtí brín ó Rourke leis an getóg go hard fós go hard ag turlingt isteach go dtí an cúlbar níl an contorta mithe go fóil seileadh ag Fergal Smith amach a hain sé siúd go dtí tíreanán Madden bhí an count go hard san air ar feadh cúpla second ach dhearg leis an Cavan seileadh a gáil isteach an iscrí Evan Kelly ag fiochantar na rán an countsa amach go dtí Cormac Míchéal an Gluiche Míchéal fiochantar nord ach an countson second de bhúil sé éigh sé nach raibh sé crying ar thaobh na lámh a clé cúga count ar fóríl ag an Cavan agus na seansan a crotha chun í léon cheist ach an countson a ríist ar fóríl beag dímá cinnte ar leis an gceanson. Cinn McGonigal an cuasaí hosnú ríis níl an countsa ró úntaach an néchar ach ag an deire déint go maithan son ag Aidan McCluskey chun é a bhúc an tá sé féhrú ag an deire Bert mór haimpel Cluiche géalte an son agus lámh an áde cinnte an son ag Fergal Smith agus tá mé den tuam go méid cárte Fergal a dul isteach an leabhar an réiteoir an son mar go raibh an lámh sin rud beag ró ard agus tá sin go bheith comist an chéad cárta stóchan sa Tráchtaire agus dul go dtí an lán tosaí go dtíre cé Fergal Smith steig in leabhar Darren O'Hare agus in áíre be sé go rásás a leanúntar aigeis agus chain cín chamád glant an chud eile an Cluiche chun dúire sé gona chuig go gcónaíonn sa Bart na Lúthcheasa an countson bogaisteach go magadí Diamond goáil maith agus an mar tócha go héifeacht aige for sé cúlí nó chiic séir an spotí céine níos túisce agus dhearfa go meach sé lán ábalt an countson a chur thar an trasnán. Ríist an lúsca céim leis an gitóg isteach agus ní léon dearú déint ag Diamond sin éon carú ceann ag siúd agus fear bhealachaigh i déanamh go mádóibh ceir chúlín aige agus an bhearne inis méidethe go dtí gá chúlín dúire gá chúlín chun tosaigh. Council Cork an taobh lína ach a bhábhar ein traghuir a bheith ag an deire tá sé Herbert Townach ag an deire Irene Lowe seileadh cumá tá Reintim Roirig Glóric seileadh ag an deire tan sé isteach go fáil Mark Doherty a ríis breúar siú seomór haimpel an Cluiche tíre cóscóir an réiteóra agus kick séir isteach ag dúire agus tá an túm go dtiúchaigh Diamond amach an count an a hógant ní nó tá sé chun é ágant a stócha. Níl Charlie chun an count son a hógant ach tá sé imisteach go dtí imil na cearnóg beidir go dúirling óch an countson istigh agus go meach sé san ád ceart seach a gona cuaig 8 nómad imirthe in san Tráchtaire leachansa agus tá deis ag dúire dul trí chúlín chun tosaigh sin an bhearna is mó bheach ann go dtí seo sa Cluiche seo chuing an iirecht imethe isteach ag an lán tosaí sin é Lachlan Murray ag an deire ar thaobh na lámh a clé agus ar fóríl cúgú ceanna tá mithe ar stré ag dúire. Leis an dtí tachtaseach don Cavan agus is doch an lán tosaí ag fágan na Pháirc sin é Fergal Smith bhí sé ar cárta buí agus Caolan Riley taketeach ina áitsúd agus is tócha an rud a hastig ó Damien Donahue an son ná a chinú nach becha sé cárta eile sús agus go méidís síos tí cethardíag mar gur míhantáiste anna bhórmheach anna Cluiche teann an fel go arnáis ag an Cavan agus tá bontáisteis mar go bhfuil immerthirí sa bhreisicha an countson ibristeach fannacht an son tá Fiontáin O'Reilly seileadh a siú tá seomór haimpel an Cavan cad is féidir le sin tá cabhar ag tastáil inis ó Fiontáin siar a haintse agus Cormac Míchéal chuna sin a bhailú an pasta go uig go dtí Cathal Leddy seach sa lára hain siad agus tá brú siúráilt an son í Irene leis an Cavan is sin a chamád tá sin na liútar leátar stig an son ach ag an
Derry Irene le Cahaledi Galter Nash Tajikasula Pro to Tehanish and Felta Immerhori Sheen to Fud na Parka Again Derriton Fel her Nash in a Hellevic Peter Devine Counts on Ibrahishtacht on Cavanig Bugga Godain Sherik Masna Dossaha Kaig Deriva Arachistigan Sonig and Derry Shellefosako Shellev and Eric Imashtak again Cavan aga Shin Coolin and Cleha and Bjarne Leide and Sonica or Derek to Macasamak Count of Vieg Tastal Egan Cavan agus an Fari Imshik and Farata Derek Stiger and Pár Quaila and Riley Kademar Husto Shud Mhacha Trish Doire an chéad go Coolin na Gaimsú sa Darla ag Diamond Quaila and Riley leis an Counson agus an Bjarne her Nashtí ein Coolin óháin Sara Goálan son in Cormac Macchio Tóca go mar Stach go fada le Fiontan O'Reilly Mainterí Riley Níléon Ceisna Uladh at Lán Óbalt agus Mach an scorning Imshú gan Derry tag si Trailach Farley go hard Haran Shasnan Tommy der co-scored an Carú Vouta Trónóna Sar Coolin ag Farley Jack Corham done Carú out and nearly kicking a market dull Rova, the Doire Shell of her Nash, again Cavan, agus Chanceg Fiontan O'Reilly reached the Immerhori, Brescia, Ishinna Captain Niall, Carolyn go hard, Tonham Weir Raga Derry, Dira Carriesh, agus her Foreel and Sheu, Counted Tom Meher Stray and Son, again Cavan, Míchéal son Urha, Rehan Roshicol, a couple of nom de news and Coolin Shin, a Quaila on Riley, agus a Turlock Farley, Tracy de Spraga, agus Iad her Nash. Co-score Coolin Gubber Gub Gooling Gooling ní féidirí de scarún Tony Céile an a chaimhlann Gadisha Nis Brewer Keane McGonigal Tá sé dul fada leis an gabhain áirithe sa agus sár goáil howlan sin ag a deireadh siad sásta leis sin mar go bhfuil faoise bhéigint Ceann sa bugach an caing ag an réiteoir sin é fearr ón bhuiring i gabhain dé an dúin agus sin Darren O'Hare agus in áir ní mór an áirde mar réiteoir Gadisha sa cluiche maithe sin nóir nach gá an réiteoir a luas Shellef Nash ag Deireadh Spásan son ag Aidan McCluskey Turn Cavan Tisham Sheer Girigay Stoppatá Chor Cahar or Heimpler McCluskey again Darren pass took Uig agus Neil Tilhail Chaco Gal Snakungi and so Bart and Lúthcheasa Tasha Chapter Nash Maxa Solis Arish agus Tá Dinna Bird Chor Cahar O'Huireg Finachton Felon son again Derry Sheed Lahan Gadian Tave Howlden Pháirc agus Beidir Will Shanson so Hair score on Counson Dulce Stakeg Dan Higgins go hard Tá an Weir again Derry Clégus ar Foreel Sin an Sheu counter Foreel so tá míid co-scorer Clarna score Shacht Gulín an Tave tá míid co-score ó heh iireachtaí ar Shacharán agus tá anna díal tacta Shacht Doire Fiche Cuig Tá na Harrá dhéanamh ag na banistóirí ón dáhéh ag an stad seo den Trach núna mar go bhfuil an taimime gemacht Does é nóman goile imartha in san Darla agus tá míidir co-score agus tá an chuma le tamil beidir go meach an breise testáil chun na fórna seo a scarún Tony Chéile an kick amach tóca go garad ag coolbar an Cabhán an sin é Jake Norris Shellef Camáta sin an sprucla Ken mar son well sin ceann an áird there mar bheoch Garryola le gléir rugby ag an Derry bróg sé amach beidir don Cabhán í inig mar go bhfuil Shellef Nash agus díhelbh madiant an son ag Deireadh Lachlan Murray Stach sa lár tá immerthirí breise glór na Peile son ag Deireadh agus Contourt an son ag an Deireadh sé Ryan McEldowney a thóg ag lagíirt ag Deireadh an seachtú ceann ar Foreel ag Deireadh Nes Lús Kintonís first a clés tarna lachach na scorna town goman chéad gá ceannig Charlie Diamond the Guiran son ceannig Quailán Riley agus Turlock Farley con cuasaí Hochroú agus Chotharmú a ríist don Cabhán Shellef ón gicamach ag Deireadh Lár Pháirc a bogan siad amach dín Tave Howlden Pháirc Dan Higgins a ríist an captain Fiach an turn around a leistig tá golóir immerthóireacht tá sé sásta
boga leis ar feag tamlín eile I ling an teach níos géire I gcónaí ag an Doire an réiteoir Doire an aice leis an nimmer tá cosint an a bhatha dhéanamh ag an Cabhán agus an ceann so scúpa amach an son agus é glant ag an Doire agus loch lant an Cabhán Har bheith sásta leis an obair cruúigiste an son seaacúlín ag an Cabhán seaacúlín ag an Doire agus sellh os ar ggóir an son ag tarlach Pháirc scór dearnach ag a siúd Leathcheannais Mark Mátócha an son an tosig ag Fiontáin O'Reilly agus scór na maithe gotí seo ag Fiontáin tá trí cúlín aimseige gá ceann ó chican na éire agus deisige inis leis an gceansa an Cabhán a chur Tharnais in Uachtar fécinn sé tógann sé chuid dáman I léon ceis fé thar an spot a dubh an ceathrú ceann ag Fiontáin O'Reilly agus tá an Cabhán gafa éon cúlín tan tosig a ríist Trí scór dearnach ag an Cabhán tar d éigean tastála gur inis mar ní heastíí nu rihanrá a hairt an Cabhán an ceann san dulta ar an taobh lína agus a bhábhar an Cabháin a bheith an ceann áthas ar hosnóid cuasaí a ríist agus cinnte lús an cléigh ardacha gcónaí tuigeann na himreóirí go bhfuil áit in san Leathcheannais ag an caicísa a gona dúna ngáilú tíróin ar fáil dos na bútóirí sin an rud a heastín ón dágrúp imreóirí an Leathcheannais a bhúcant agus a bheith gimmar ag Leathcheannais seo le sellhanis ag Peter Devine Féhrú a gcónaí imreóir tasáil chun sellh a Howard siar chuige agus tír an Madden ré chun é bhálú. Is Cailledí. Pass gotí Fiontáin O'Reilly, príomhscórálí na fórna tránóna ag an Cabhán an ceansa, scuilte isteach gá hárdach ag an Doire. Ar chlé agus ar fóríl hí loch lant an Cabhán go raibh sé thar an trasnán ní raibh an seachtú ceanna mithir stréan son ag an Cabhán. Is an gic amach Sellh Pháirc ag an Cabhán bhíon láh an ordaigh an réitóirí tar bontáisteach ag an Doire scuilann sé leis seo chuing an Cabhán a ríist agus Brian O'Rourke fécinnt ar rana ag an Doire thois ar Naisig Niall Carlin sin in captain ag Stúra go héanrad an pass ag an Doire amach cófada le Tiernan Madden ach an cúlbáir déanamh Cabhán son Cian McGonigal i teacht amach agus tá an orcha brú ar siúd agus cílíonn sé sin go méid kick séir amach ag Doire. Clár na scór a rá 9 gona bheith seachtansa ach tá mé beagnach nócan é fan géad cinnte gur 8 I gona is 7 a hágainge I barc na Lúthcheasa in san clé átha seo agus na Hara ríist á dhéanamh an son ag an Cabhán agus ag Doire agus a ríist na himreóirí ag tuirsú a gcónaí an seo. Is an ceansa tócha go garad ag Doire agus an tarna Cluiche Géilte seo chuingid ba bhráló scóra aimsiús tamlónar aimsiad ar cúlín catú dul siar go dtí an séú nómad in san leach agus a ríist an ceann san bút Tharnais ag an Cabhán agus déant go mar ríist a Caoileán Riley de phríoc déant ónar tháinig sé seach is fear mór téagartha láidir é ní léon ceis fé. Ríist an Cabhán sásta sellh chamád agus Cailledí hís fuing an son 8 gona bheith 7 a gcónaí bart na Lúthcheasa agus an ceann san na seach sa láthair Naisig hain sé go dtí Cailledí fécinnt ar na rán sarmhlocáil déanta go Doire ag Charlie Diamond is féidir leis scórnaí aimsiúr an taobh eile is féidir leis a bheith cosint chomá agus ardóbar an son ag Diamond. Is seachún Doire bhráil ar daigeann tá gáil an réitóirí crumma síos chun ligand an immert le nuntar aig tá an Tharnais cúhan son agus fannach tá Ryan McEldowney agus a ríist imreóirí golóric fannach
Aaron Dave Howlden for tá Shelvan son ag an lán tasí tá bug amachchan son Lachlan Murray dar nó fear bhí na gimmert leis na Sheinshire chomá agus sa immerthór anna bhahar fada se hé mar sé cúlín an tachtan se chatta gona éintrama níl seir chlár na scór go dtí seo tróna ach tá ann fós sa cluiche aige Aidan McCluskey Chachún é gcónaí tá Carrick tá stáil niling an teach ní scéire cosint óirí an Cavan tá tror cahar mór haimpel ar McCluskey an son ag an deire Irene leis an slíagant an fell a chamád ag a bhuireann agus ag a deire gcónaí agus seach sa láir a hain siad a rís tá siad glorg cúlín an cóscór an son count an bugathe isteach tá deis so ag deire gcónaí tá lámh an ard an son agus tá an réiteoir dínar seo tróna Tá sé ceart mar go raibh an lámh sin in ard agus tá seans chumága me cart a buí eisithe mar a chunig mar níos túisce de Fergal Smith. Anna eile tata seach do ghuirann so tróna. Agus ihar seachtaigh sinné Ronan McFall agus bhí sé gorta bhí ceistan a fé rihan cluiche agus tata seach agus beidir sean tam den cluiche go bhfuil gá lena le héad bheitthe tata seach. Derry leis an council. Council na meisteach, seachtí lámh an Coolbarrig an deire, nó ní an Coolbarrig an cosantóir, ach bhí an Cabhán ag fearir an council na gcónaí, agus a cinnte beag dímá ar ghuireann ná EirGrid gló cúlí na dheimsiún son. Nis an Cabhán ag bogad go mar, gur dul dín taobh eile den Pháirc agus Scóirí aimsúach anna chuirt an taobh lína Irene Lo Shelva chamád agus a seach sa láir a hainse dín fear lár Pháirc Evan Kelly. Go dtí an tonadí tháinig a seach sin Riley difric déantaigh siúd gan éon cheist. Tá chlár na scór cearta inis 8-7 bhí ann na gcónaí an Cabhán éon cúlín amháin chun tosa go seach sa láir a hainse dí caithledí bugtha seach a ríiste an Cabhán agus smachtathe ag Dara Lovett. Cún go magadí seag an deire take seachtaí nóna dí ach ar chlé agus ar fóríl an tuchtú ceann méar stréig an Cabhán tá gach shelvanis cótáachta tá 8 gúlín ní 8 gúlín ach tá 8 númad de gná an fantan sa Pháirc na Lúthcheasa 8 de guna bh seach an Cabhán lena gain cín éon chulín amháin chun tosaigh agus Cluiche fechan sanna an réiteoir I bhábhar chuir bheith an council. Speidir lehéadí McFall a hógan taisteach go dtigann siad gur seo caitheamh na pigan na deirnach in áíire an rogha agus na deisna deirnacha ag dire ru dtaigeantí inmh chun Craobh Uladh antamach ach na scórna a dheimsiú tá siad aon chulín amháin chun deiregan sa I Bpáirc na Lúthcheasa tá Cabhán ag tréad agus tá Cluiche Gaeltan sanna tócha go mar ag Niall O'Donnell fearr dire cúlín má níos túisce ag siúd agus Diran is ag lorg cúlín an chóscór nó bhfuil seans ar bhrat glas sin íon ceistá an council búta go maithachá cosantóirí na Cabhán déanamh dóhan tá fearr leis chéine sig an son ach tá na tánta gurma sin donna Cabhán lán ábalta sin na smachú tíornán madan teach an tosa go seachún lús únta gan isise an Cabhán smachta go háling an son ag Dara Lovett for sé cúlma an tachtan sicata Lovett fósa dul be sé sásal sin cúlín ní bheith lá gíirecht ag an deire bhí seans an son beidir le cúlín agus in cléthe tá cóngrach mar seo beidir go meach sin níos fearr an council a bheith curtha thar an trasná ní lisa go mé héin ar sé smuoine bhar an cúlín nó an cúl ag an deire dint go maith an Coolbarrig a glanna agus seo chuing deire. Seach nú man fanta an sohan ardhacha trach nú na fuair agus fuair ag tús an Aberrán ach an cléthe teangamh go más a Dara lá go háir agus na fórna seo anna chóngrach lena chéile seo chuing deire. Ríiste glóir cúlín an cóscór viidir ar cóscór ceirh out go dtí seo sa cléthe an rud nachhuilón Cabhán anamh na Cluiche géile sin mar tá déanta agus tair sé sin deis de Charlie Diamond tá cúlín aimse go dtí seo tróna aige seans aige cuasaí a chorramú boutamán eile. Ní Diamond a thug an ceann áirithe sa ach tá siad sásta é rágant fé gona éigent eile howlan son mar is go bhfuil Charlie mit an Pháirc ag fécinn mór haimpel
bhfuil sé stigin sé tá sé mehan ceann ar aon cumid teachta seach don do ghuire tá sé methe haran trasnáil agus táid don cúig go bhhaute chóscór anna iireachtar fan an sonna go dire agus anis an lasar sa Pháirc ard cúlín mar gribhann trí cúlín deireanach ceannastí go chéile ag an Cabhán ach leis an gic séir sin ag dire tá siad thnáis chóscór gach seilehanis chun tácht ach an méid an breise going sinnaíon cheist Seileamh agus scórna an rud is táchtaí ag an stad áirithe seo den cluiche Seileamh an son ag go tíreanán madan an garad tócha go siúd Steach sa lára hain sé ríist agus cá siad Seileamh chamád agus gan éon chic séir chéile sin an rud is táchtaí an stad seo den cluiche Fiontáin O'Reilly ríist fear leis sin ag an Cabhán sin an tonatí Howland son sin Aaron Reel. Himmerhóir dar nó ag tarsú mar go bhfuil cluiche dín immerhan sáach tá an adóg séad ag an réitóir agus bhábhar deireadh ag an ceann áirithe sá. Sin cóscór enda Downey leis an cúlín deirnach do ghuireadh an cuasaí a chothar mó agus seachún a ríist ag iarraigh dul thnáis in Uachtar Downey a ríist an fear. Tá browsach chun ar tháinig sé isteach ní léon cheist fé. Macha fada le Ryan McEldowney. An sé siúd isteach ar nó an Donnacha Gilmore fiúchsús an gortú gúlinge agus ag an deire trasna hain deiretá na teorcha teachta seach chun Davlín ó Haven Cabhán ó Haven Cosanta agus gan éon chic séir céile ach seachún deire seansdul thnáis chun tosaigh sean seachtain fearlár parca deis beidir lena chitóg ag an deiretá fearlaiste ag an áit níos fear an Cabhán é déanamh gach díthil gan éon Cluiche céile mar bhfuil an réitóir ar an spotta bhfuil Cluiche an sonú tá céim sa bhreis tócan son ag fearghuire cic séir amach a bheith ann agus níl maintre ghuiire róhástal le sin ach ag an stad sean lílt chun éon rud éasca gáil insna nómatí deirnach a ceann nómata go ná an fáca I bar na Lúthcheasaíochta I gcathair ard bhacha agus sin a ríist don cúgu bhhaute chóscór 8 gúlín an taobh. Na siarfa beidir an stad seo an cluiche an chéad cúlín eile nó an chéad scór eile go múthach sé an cluiche agus cáfist an clog ag bre oring an sá agus na himmerthirí déanamh gach díthil inis. Beidir an scór is lúcra a dhéimsú ceann gardan son ag an Cabhán I bros amach dó ag an deir mar bhfuil sé thnáiseá agus ag Conor Casey na honada cinnte láidir go mád an Cabhán agus panéil cinnte anna éifeachtach ag fuair Damien Donahue ceann son sleánisteach dí ceanna go sin ag Conor Casey ceann áard mirúlteach san air beidir go méid sneachtar nuair hirling ó sé sa cearnóga ag an deire níl Seileamh glánig aine cóngat an taobhlíneach smachta thnáis ag an Cabhán tá seansan so beidir ar scór Harnashtí Casey ag an deire an ceann son imeisteach ag Conor Casey Haran trasnáin agus tá Cabhán gafa éon cúlín amháin chun tosaigh ag deire na himar a 9 cúlín ag an Cabhán nád a 8 ag deire. Tá mé dul cúlín ar cúlín an sá agus beidir go méid seansaile tá mé siúráilte ag an Fuairnatá in Seileamhanis leis an líróid sin é deire tá si ag tuirsú ní léon ceist féin fearlár parca Patrick O'Kane ó dún Cavan ag boga chun ceann dómh siúdanis tá Carrick tá stálan pass ag an deire a bróg sé amach cóirt an taobhlíne an fel díra chamád a leistigh an son ag enta Downey ach go cos leis máchas cuma ach an fella chamád leistigh Carrick tá sáil ó Downey. Stachan son sa láir a ríist Cabhán ag iarraidh gach díthla dhéanamh cosanta dhéanamh an son Niall O'Donnell trasna hain sé siú tá seansan so ag deire McEldowney bogus stachan son Seileamh fósacá tá sig fécint an bhaidis immerthóir an áit níos fear chun tard fé éon cúlín an chóscór an clogarrág bhfuil gá nómanta go ná an fáca agus beag nómanta go nó de am chútah gorta tá mé cinnte fécar sin brú ag teachtón Cabhán tá deire brúteach go láir na parca agus go hainge seachas burt in san leis seo den Pháircanis deire ar an ansaí tá cúlín nó scór éigeanta tá sáil Downey le Seileamh. Machtín taobh seo den Pháirc Seileamhanis ag Patrick O'Kane. Ríist an Cabhán an rud nachhfuilúthe nach cic séir céile seachún a gcónaí Patrick O'Kane an
Fel tuc uig, Shella fós ag Diristeach sa Lawrence an tá Downey Girige valú ach tá nabar Valia dénta sigan son ag Cosantóiríon Cavan agus iad teachtamach féhrúiríist a háisiid ach tá Cluiche an son feicethe os Cavan réitóir agus beckic séir amach in Cavan tá nómad gan am fácan tá an Cavan éon chúlín contosig náid gona bh hocht agus Shella caution an rud is táchtaí. Níl Shella caiilún ag an stad an cléthe gach féil agus gach Shella chamát sin an rud is táchtaí ní léon cheist féig an stad seo brúan son ar céiste sin in fear fór an cúlín dearnach agus céir dé mar cúlín a dheimsigh sé an an Cavan a churthneis éon cúlín chun tosí tá siad ag tamán díreach síos tríd an lár agus an fearbhí an bhahar fad tíirn an madan go dtí seo gach airlacht an far clúthe an féile mar seachantá fiantán O'Reilly seansantá go O'Reilly go hard Haran Trasnán gá cúlín in isteir na fórna ard coimart an son in measc na dosa ag an Cavan an bhearna de gá cúlín atre fiantán O'Reilly leis an gceann áirithe sa sin é an cúigú ceann ag Riley agus tá an Cavan gafa gá cúlín chun tosig. Am de stigan am cútamh gorta hanis ag nóman nó go agus tá an réitóir ará go bhfuil sé chun an ceann son na chahabhaisteach idir bhirt ní hé sin an rud a bhí ag tastáil ó chuir agus tá cnach ceart an son ar cín na ganige leis an cinenne áirithe sin mar go bhanig an féil sa chuid sin den Pháirc is countúirtí do ghuiir ag an stáitse den cléthe ach an bhearna sin well tá an bhearna sin gá chúlín contúirte go maith ach an cléthe tá cho teann agus có congrat le seo beidir gur leorid an Cavan ag an stáitse den cléthe ceann son cataisteach seans an tríú cúlín a choidir na fórn agus dénta go maith an son ag a fiantán O'Reilly an tarna ceann na stigigh céile a siúd a hénta go gcuineh a hocht agus cúl glan in éis idir na fórna sin trí cúlín a stigigh céile an Cavan Conor Casey agus fiantán O'Reilly sé ceann ar fad ag O'Reilly dhearfanis cúl núdada sin na heastíí nó chuire chun singe hart ar a cóscóir tá mí déanaach in am cútamh gorta Patrick O'Kane do ghuiire na súla buinte den fellan son ag airfeig second agus Shella Harneis ag an Cavan hí sár buach chu gunmh hibar Doire na Leathcheannais na carna strahan tatan Shakata an féidir le bu eile bheith an sotrach nó agus tá carta chuma le bheith tucha de air chuire mar dí dul olc go holc nó ag an stad seo nómad goile geall leis an am cútamh gorta imirthe agus cuman na Mhacha ar an Cavan an carta buite spant an son dí Patrick O'Kane agus well fear an Cavan sínta agus éireann dógadh sé chudama Tráchtaire neasar na cosa mar go bhfuil an buntáist ar fadanis ag an Cavan an trí scór dearna Conor Casey agus O'Reilly le gá ceann a chintín go bhfuil siad trí chúlín chun tosig beidir go bhfuil seans Aoine eile ag deireach an sin a thart ar cóscór i rockaisteach Niall O'Donnell scórmán níos túisceige seach go bhfuil le Lachlan Murray bhfuil cúlin deire sin íon ceist an féile chuiristeach sa chear nó bhfuil siad ag an deire róáda ar dheis agus ar fóríl an tuchtú ceann na mithir stréacha heasta gútha go dúirling óg sé sin sa cear nóg níor dhéananig a deire tá gáú mit amcútamh gorta imethe agus ní mór an eile bheith go going an réitóir ag fearra ar an órador agus an cúlbáir ag fáil fé réglis an gceann son a chur amach agus sinné Jake Norris cléma imirthe go dtí sé dhéann sé ard tá bháil in san chéad agus ag a deire an Cavan ag iarraigh an ceann son na bhuachan ní airó ag glóthe Ross chun Shella bheith díreach híos fuing an son smachta go háling agus ordathe ag Lachlan Murray tá tairint cinnte agus teistinta ar ceansaí chuir an son agus an réitóir ará go bhfuil se chun anam tír an madan a choristeach ina leabhar agus an réitóir chun leirt an son le madan ach an clog well tá gá nómad agus dahead second den am chútamh gorta imirthe tá carta buite spant an son chumá de tír an madan ach is cuma leis má féidir lón buagáilt tá seans eile ag deireadh beidir go bhfuil cúpla second eile go haing ag bogad chun tosaigh Patrick McGurk cúl a heastín chun cuasaí a chothra mó an ceann son dulta isteach ag Diamond ceann contúirte gachtáin Cavan lán maith go well tá contúirte gcónaí ag an deire Shella son ag cathal ledí tá siad ag mreachtain go dain séir Shella Harneis go deireadh níd siad a mithe fós ó gachrat ag tarlú go dramaú ag deireadh na himar ceann son a mithe staach Haran Trasnán ach ní cúlín atá ag tastáil in áíir ag an stadse den cléthe ach cúl ach ag an deire imethe Haran Trasnán an son héinteag i gcuinmh a né agus an ceann son ag deireadh bhfuil seans eile well tá trí nómad go le
down coot of Gerta Fáca, Neil Moore on a couple of second Fáca. And Coolbar Jake Norris tug a shake with Amalesh Counts on Féidir le Dira. Oh, Sar go all howling shin. Hey, Quail on Riley. For she scormanis Tushkan Cavan agus Shine. And Ado Gerig Shaitan so Egadera. Sar Vua Egan Cavan. Vider a rouser fads and a couple of nomade Dernacan so. Vi Tusma in our ears a Darla Hig Dira, Charlie Diamond, Fegola Coolini and Son Honig and Cavan Hernash sa Clehe, Quail Riley gus Turlock Farrelly, Funton O'Reilly Rish agus Vider Gaffa Contusig, Kaitu Credund a Harta Gura Ridder, August Ridder Ach Egan Dera, and Shri Coolin Dernach. Táchtach sin ag Cavan, Conor Casey, Fionton O'Reilly Fegovi, Shan Stenick ag Dira agus Coolin Aimseacha ach ní Coolin a bhí uha, mar go raibh an bratglas uha chun cuasaí a hartaí an breise, ní é sin a hit amach ag Dira an bua tailte ag Cavan tá siad cáilethe de Leathcheannais ola féfithe a bheith arsúla gan caicísa anna caibhlann ag Dira ach an lá leis an Cavan an scór Dernach I Báirc na Lúthcheasa I gcathair ardmhacha Ein Chúlín Diag ag Cavan, nád an ai ag Dira. Goham Lán ag Cavan Gadíseach an Counts on a Mihir Stregas tá Shansanis ag Dira Ibrishachti Lachlan Murray Shansatar Cool Savaltin Hits Gohig and Coolbara Dead oh, have cost to death tá Oscailtí beidir an sa ag Dira an Counts on ag Tuck the Stock ag Dira and Counts on these fiar Haran Shasnon Kera vouted in a macking and start Sean Fellanish ag Peter Devine Shakung and Cavan tá Deshan so her score and Counts on the Mehish Stock agus Namware sauce the loose and Cless Sris the beidir Gafol tá Deshanish ag Charlie Diamond score on these Tushka Coolin Mata Desh Counts on a Mehish Stock agus Egan Dara Harad Deshanish Egan Derek Bula chun Cainta Dan Higgins and Captain Squealing Shelesh Counts on Puinta co-score on Son Egan Captain on Eric Fred Austin the Jamie Duggan to round the Gloria Duggan better Squealing Shelesh Counts on Lenny Hitog Danan ga hard and where sauce agus shin sor Eric Peter Devine agus Stak Sachungan son to Farshinta Ishigan son ta Shelevan son ag Cormac Brady ga hard Haran Chasnon Moss Féidir legend Terra Shelefosa Shelev and Eric Imashtak again Cavan agus Shin Coolin and Clehe and Bhearn Riley Níl Keshnak Uladh at Lawn Obel agus Mach on the scorning Amshug and Derry Tagshi Trailak Farley go hard Haran Chasnon Tommy Der Coast Smack the Harnash and Cavan Tá Shanson so better score Harnash Casey again Darren Counts on Imashtak Conor Casey Haran Chasnon Tiernan Madden Gadisha Gach Arlington for Cluiche and Peile Shatan so Fionton O'Reilly Shatan so go Riley go hard Haran Chasnon go Coolin in the show Beidir gur Lorid on Cavan against Stadshot and Clehan Counts on Cattishtak Shans on Trio Coolin a corridor na Forn agus Gent go man son Harnash go Dira need should have Fos oh Gach Ridic Tarlu good drama to like Darren Hemmer Counts on a Mehish Stock Haran Chasnon ach ní Coolin atá ag tastal in our ear